2017-мӗш ҫулта тӗпрен юсанӑ Шупашкарти иккӗмӗш сыватмӑш каллех сӑн-сӑпатне улӑштарать. Тулашран капӑрлатма пуҫланӑ 1969-мӗш ҫулхи сиплев ҫурчӗн калӑпӑшӗ те ылмашӑнмалла. Гладков урамӗнчи 15-мӗш ҫурт республикӑри мӗнпур чирлӗ ачана йышӑнать. Инфекци амакӗпе аптранисене ҫурхи-кӗрхи кунсенче вара ӑна вырнаҫтарма хӗнтерех, вырӑн ҫитмест. Кивелсе пыракан сыватмӑша аслӑлатма тӗв тунине те ҫакӑнпах сӑлтавламалла. 445 миллион тӑракан здани кунта пӗрремӗш кварталта 2020 ҫулта эпир ӑна хута ярасшӑн. Тата пулать кунта 50 полубоксированный палатӑсем.